ente nooza hi munywani wangye? Ku oba otaine ente tugira banywani baawe. Omukoro nk'ogu taata tibakukweta, n'ahabw'ekyo turonde ente. Owaagira ente manya obwo abaine byona. Kwonka niinyenda ngu mbagambire, ekitaitsire munyima n'ente niigarukaho. Turonde ente manya twigarreho kandi twirinde banywani bangye. Nahabwekyo abakiine ente mweterere omu ngaro ahabw'ekitiinisa. Abaine ente Ruhanga asiimwe n'abeirinzire n'omukaramare. Abaine ente. Owayenda kufa ayanga ente, owaaba omworo ayanga ente. Muronde ente mukunde ente, naitwe turiho ahabw'amaani g'ente. Mugire ente banywani bangye.